Hello. Papadala to sa mama mo. Reka. Kumakain si ano. Eh. Eh. Tutulog tong isa. Ay, laruin mo yung tak para pakita kay mami. Kay mama mo. Mama, hello. Sabihin dito. Hello. Hello. Say hello. Hello. Eh. Sabi mama. Tawag mo. Mama, ano? Tawag mo. Ito, inaayos. Yung N70. Mas nauna yun bago to. Ito sunod to. Tapos yung N73. Ito sunod N73. Kung ano, ipakita mo kay mama mo. Yung labas. Magulo pa eh. Nag-aayos. Dami laruan oh. Hello, sabi mo. Hello, Wayo. Sabi mo. Hello. Basa pa, basa pa. Sarado yan. Ha?